akuluakulu kuyambira kalekale Donald Trump samafuna kuti Irani ikhale ndi zida zopsa, ndi amene akutuma Israeli kumaphulitsa mabomba. Cholinga chawo akufuna kuphwasula nuclear facility. Komabe mkulu woyang'anira nuclear pa dziko lonse Rafael Grossi wauza Israeli kuti zimene akuganiza ndi zosatheka. Irani nuclear facility anazimanga pansi pa nthaka, ndipo vuta kuti bomba likafikire. Mwachitsanzo, Natanz nuclear power Fordo facility anazimanga pansi pa phiri. Bushehe nuclear power inamangidwa ndi Russia, imapezeka pansi pa nthaka. Isfahan nayonso ili pansi pa phiri, ndipo vuta kuti bomba likafikire chifukwa anayikako air defense system. Komabe dziwani kuti nkhondo imene tikuona masiku amenewo yayamba pa zifukwa zimenezi. Israeli ikuganiza kuti Irani ikupanga bomba la nuclear, ndiyebe akuyesetsa kuti awononge ma nuclear facility.